Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie Biel de Hard Killers basados en el libro. Siguió a los dos hermanos hasta el baño y vio a Fadel asintiendo con la cabeza. Luego Bison caminó adelante mientras Fadel desapareció en el baño. Stai pensó que era hora de tomar una decisión y decidió seguir a Fadel, no a Bison. Se escondió afuera del paño y cuando Fadel salió, Stein frunció el ceño sorprendido. Fadel estaba disfrazado de empleado de un restaurante, se había cambiado el peinado y llevaba gafas. Además de llevar un atuendo diferente, llevaba una etiqueta con su nombre perfectamente pegada al pecho. Desafortunadamente, Stein no pudo ver cuál era el nombre que aparecía en la etiqueta. Pero por muy bien disfrazado que estuviera, la persona con la que acurrucaba todos los días era fácilmente reconocible. Stay siguió a Fadel, manteniendo una distancia razonable. Fadel se movió rápidamente y hubo un momento en que Stay miró hacia otro lado, lo que le hizo perder de vista a Fadel. Encontró a Fadel nuevamente, esta vez llevando una bandeja llena de comida y bebidas. Fadel entró en la zona VIP. Desafortunadamente, Stay no pudo seguirlo hasta esa sección. Al ser un extraño, sin darse cuenta, comenzó a tener pensamientos extraños, como si Fadel estaba siendo mantenido por una mujer mayor o un cliente rico, y hoy tenía que servir a ese cliente. Sacó su teléfono y abrió la cámara para grabar la situación, con la intención de filmar a Fadel y luego confrontarla al respecto. Después de esperar un buen rato, finalmente algo se movió. Fadel salió de la sección VIP y, curiosamente, se había puesto un traje muy formal. En los brazos de Fadel había una mujer joven. Sus fuertes manos acunaban suavemente su cabeza contra su pecho. Parecía una pareja en la que la mujer estaba muy borracha y su novio la llevaba en brazos para llevarla a casa. Stiles se sintió tan enojado que temblaba. Siguió a Fadel mientras grababa un video porque quería ver el rostro de la mujer y prepararse para exponerlo. Mientras seguía a Fadel, no se dio cuenta de que las luces del restaurante se apagaron, lo que provocó que el sistema CCTV y las imágenes de esa problemática, noche de viernes quedaron destruidas. Los dos hermanos habían puesto en marcha su plan. Fadel llevó a Pempac, que estaba drogada y se encontraba inconsciente hasta el coche. No se dio cuenta de que su novio lo estaba filmando en secreto por sospechas de infidelidad. Arrojó a Pempac al coche y luego subió él mismo. La situación dentro del coche transcurrió sin incidentes, salvo que Fadel estaba buscando el teléfono inteligente personal de Pempac para transferir datos. Estai no pudo ver lo que estaba pasando dentro del auto. Estaba temblando porque pensaba que lo habían engañado. Fadel estaba subiendo al auto con una mujer atractiva y bien vestida. Estaba tan furiosa que perdió la compostura y se preparó para acercarse y destrozar el auto. Tenía el video como prueba para culpar a Fadel. No había forma de que pudiera negar el engaño. Sin embargo, antes de que pudiera moverse de su escondite, alguien lo agarró y le tapó la boca con fuerza con la mano. Un susurro cerca de su oído rompió el silencio. No grites, Style, soy yo, Kan. Cuando se giró para mirar, realmente era Kan, aunque la expresión de su amigo no parecía buena. Kan, ¿cómo llegaste aquí? Seguía Bison. Entonces, ¿viniste a atrapar a la novia de tu novio también? Novia, ¿qué demonios? Deja de hablar. Kan hizo un gesto hacia la dirección por donde se había ido Fadel. Cuando Stahl se dio cuenta para mirar el auto de Fadel, vio que Bison regresaba con una bolsa colgada del hombro. La pequeña figura de Pempa que abrió la puerta. Él y Khan estaban demasiado lejos para escuchar lo que estaban discutiendo. Todo lo que sabía era que Fadel estaba sacando a la misma mujer del coche. Sus ropas todavía estaban intactas. Bison se hizo cargo de la tarea de llevar a la mujer y la llevó a un lugar seguro. La situación era extraña. Estai no estaba seguro de lo que sucedió después de que Fadel entregó la mujer a Bison. Kan lo apartó, lo llevó en otra dirección y simplemente le explicó: "Sígueme, te lo contaré todo más tarde". Estai subió al coche con Kan, todavía desconcertado por la extraña situación, que Kan tampoco explicó con más detalle. Ni siquiera sabía dónde lo llevaba el coche, pero al ver la expresión tensa en el rostro de su amigo, no se atrevió a preguntar nada, ni siquiera media palabra. Notó que Khan sacaba un viejo teléfono plegable, escondido debajo del asiento del auto, y le enviaba un mensaje de texto a alguien. Después de volver a colocarlo en su lugar, se giró para mirar a esta y lo miró fijamente. Prométeme que guardarás en secreto lo que pasó hoy, no importa quién sea, no importa cuánto confíes en él. No se lo dirás a nadie. Estás dando mucho miedo ahora mismo, Khan. Rápido estáis, solo prométemelo. Está bien, está bien, lo prometo. Ahora puedes decirme qué estaba pasando. Solo estaba tratando de atrapar a la novia de Fadel. Y ahora me estás arrastrando a algún lado, te lo repito. Fadel no tiene novia. Esa mujer no es la novia de Fadel.